Gente, ¿cómo vamos? Muy buenos días. Por acá, la verdad, voy a comenzar una nueva aventura en la cual vamos a conocer todo Colombia. Mi pensado es empezar a conocer los pueblos. Mi pensado es empezar a visitar todos los pueblos en un orden alfabético. Voy a comenzar por la A y en estos momentos me dirijo hacia Alejandría. Mi gente, ¿quién de ustedes conoce todo Colombia, todos los pueblitos de Colombia? Ahora se los voy a empezar a mostrar y esto va a ser una nueva maratón de videos.